sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr saqlaq arjeq yaer byanguq laer kur-awr, yaerdawq khawqnymr-anr jawr-eu ma. Iqnan aqdui yaerdawq gui-awr nae ghaq yurlar kar-eu. Iqnan ngar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aqjeq aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer, tiqkawv lof-aer dzawgeuf mawf nya. Haeq nymq-mr ngar, 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 16 hawr-eu 17 gui mawf nya. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr bofdov taq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu, hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Yaerbof heudeuq-aq, zawr muiq-eu yaerbof tiqdeuv mae. Yaerbof heudeuq, yaerbof-euq garkawv aqjeq aqjox-aer oe-awr, aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer aertaq-euq mae. Haeq iqnan laqkhaq caer nya. Aqkaqzaq-eu gharduq yaerbof haeq heudmq dovlar-awr nae Miqyaer-anr anaeq dzeur-euq ma. Teumirnae yawqghaq navluf za-awr nae guinar guiqlanq za, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daefnya mae laer jan ma arlawq. Yaerbof heudeuq, yaerbof aqjeq aqjox-aer gardanr tsoeq la laer, yaerbof gardanr tsoeq-eu ngaq jeq aertaq-euq mae. Tiv, maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq. Nyiq, maeqbawq bif-eu gharduq. Smr, maeqpar tsovpar-eu gharduq. Oe, maeqbym-eu gharduq. Ngaq, maeqbyan-eu gharduq. Aqyawf jeq aqyawf-aer maqur ir-eu siq khoer, yaerbof aertaq-euq, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr bofdov taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Yaerbof dawqtawvluf aernar, yaerbof heu dawqtawvluf 66 pu anr nga. Yaerbof heu 66 pu anr-eu gar nyiq pav bir nya nga. Yaerbof yawoer 39 pur, yaerbof yawshuif 27 pur laer, yaerbof yawoer 39 pur khoer oeq za bir nya. Zanrdawq khofdawq ngaq pur, zirga dzanrga 12 pur, zaqnyiq zmqdawq ngaq pur, hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu 17 pur, dawqtawvluf 39 pur. Yaerbof yawshuif-aq, 27 pur anr-eu gar smq za bir nya-eu mae. Ardanq bae-eu za-aq, zirga dzanrga ngaq pur, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq hawr-eu ghaqkhaer. Nyiq za tiq za-aq, zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu dawqtawvluf 21 pur, hawr-eu smq za tiq za-aq, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu tiq pur, panmaeq-eu sanqbof mae. Yaerbof heu dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr nae bofdov taq-euq yaerbof-eu yaerdawq pyeuf-eu mae. Heugar bofdov-eu tsawrhaq Miqyaer, tsawrhaq 40 ghaq aerghaq zmq-awr nae, aryamq 1600 khof aerghaq ghae-awr nae bofjir-euq mae. Zirga dzanrga hawngae tiqjawr, yaerbof mirtsaq khoertav nae anqmuiq dzaeqdzaeq-eu, yar dzaeqdzaeq-eu khawf ngeur, poeq dzaeqdzaeq-eu khawf ngeur, lavbyov laer laejae-eu khawf, armyav pov law maqsiq. Tiq ghaq jawr nga, Voltaire laer kur-eu ghaq, AD 1778 khof-anr, khoerngae aqyawf aer-eu, Aqkaq nar 100 khof nar, yaerbof-anr maqpar yamawr mae laer aqyawf aer yaf-euq mae. Teumirnae aqyawf aer-eu lof-aer nar, 1878 khof-anr yaerbof maqjav ni byov-ir caeq maqngeur-a de. Iqnan-aq, artanr armyaer dawq-anr nae bofdov taq-awr nae, Voltaire laer kur-eu heughaq-euq nymr, yaerbof taqduq, yaerbof taqnymr pyeuflar taq-awr nae jav-awr nae, hae, yaerbof yaerdawq heu Aqkaqzaq-anr khawf larkeuv taq-awr nae, Aqkaqzaq-anr gardanr tsoeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Uqshoe ardanq baelar ngae aer-eu lof-aer, yaerbof gardanr tsoeq mae laer ngaq jeq aer ghae-euq ma. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, maeqbawq bif-eu, maeqpar tsovpar-eu, maeqbym-eu, hawr-eu maeqbyan-eu, tiqjeq sar tiqjeq ir ma. Yaerbof aqjeq aqjox-aer gardanr tsoeq la aernar, yaerbof maeqnaeq laf-eu, maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq gardanr tsoeq mae laer aertaq-euq mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu laer aer ngae tiqjawr, aqjox ghae gar aermawf la aernar, maqsiq nya-eu jeq bisiq nya larni maeq-eu gar aermawf-eu mae. Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui-anr yawqjeq navluf aerghaq-eu garkawv maeqtaq-euq mae. Tsawrhaq-euq garkawv, mirtsaq-eu garkawv, Miqyaer-euq garkawv, naef saqdaq-eu garkawv, iqbax-euq garkawv, yawdaef aqjox-aer yadaef la, zaqciq zaqcu aqjox yamr la, aqjox-aer mrdzaq yakhawf dawr la laer kharngeur-eu jeq garkawv, Miqyaer aqdui-anr bae-euq mirnae, aqdui aqjox-aer noeq-awr aqjox-aer daef-eu tsaq la laer siqnya dzaeqdzaeq-eu ghaq, aqdui aqjox-aer yajan, aqjox-aer yashar noeq, aqjox-aer yadaef yajawr la laer maeqtaq-eu yaerbof yaerdawq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui maqya daeflaeq ni, maqya daefcawv ni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf paq-aer, arsaq yawmuiq paq-aer saqni daef nar, daefmawf nar, yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae yadaef-eu mae. Sanqpaq Daqbir jaceuq deuvma 119 deuvzaq 105 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq tsirkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, nawr maqsiq nya-eu jeq, zaq maqsiq nya-eu jeq bisiq nya larni-aq, Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-euq mae de. Yawqjeq navluf garkawv aerghaq yaerbof-eu lafkhoer maeqtaq-eu lof-aer aqdui cantae ngae tiqjawr, aqdui guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar-eu mae. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 2 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-euq dawq-aq, aqcoer lof-aer dur-awr, zaqnanq aqcoer dawr nae huiqlar-eu lof-aer, aqdui guiqlanq saflar paw aqjox huiqlar manrlar nya la aernar, Miqyaer-euq dawq gui-awr dzaw-eu baqdanae huiqlar manrlar nya-eu mae. Yaerbof aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer, tif, maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq gardanr tsoeq-eu mae. Nyiq, maeqbawq bif-eu gharduq gardanr tsoeq-eu mae laer yaerbof aertaq-euq mae. Yaerbof-aq heudawq zmqtaq-euq mae. Iqbax toeqmaeq-eu laer. Teumirnae, yaerbof-aq pyawqhan-anr dur-eu mae laer aertaq-euq mae. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 23-anr, Miqyaer-euq dawq, yaerdawq pyawqhan-anr dur-eu mae. Aqdui myavpyawq narmaer mawrdo lavsav-eu laer ghae ngae, pyawqhan-anr haw-awr nae, aqgeu tu uqduq tsaerkanr yakav-eu nga, aqgeu tu shaqjaev laef-eu nga laer siqlar-awr nae lavsav nya-eu mae. Aerkhawf, aqdui mawrdo gharduq zmqluf-eu pyawqhaw teu-aq, nuima saflar-anr maqtoeqbae naeq nya. Aerkhawf, yaerbof yaerdawq-aq, nuima saflar-anr aqgeu tiv-ir jawrluf nga laer toeqmaeq naeqlaf-eu pyawqhaw pyeuf-eu mae laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq-anr gui ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq ya narhaq ngae tiqjawr, aqdui noeq-eu teu maqtsaq nya. Ngaeq-eu heu maqmuiq nga. Aqdui yawdaef daef-eu heu-aq, or, Miqyaer nuima cawv nga laer siqlar-eu mae. Zanrdawq khofdawq tserdawq teu, aqdui tsawrhaqzaq-anr pyawqhaw lof-aer, aqdui aqjox-aer noeq-eu tsaqlar, aqjox-aer daef-eu tsaqlar, aqgeu aqjox-aer janr-eu nar maqtsaq nga laer aernaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, yaerbof yaerdawq heu yawqghaq navluf-eu nuima saflar panmaeq-awr bimawr lar-eu pyawqhaw pyeuf-eu mae laer yaerbof yaerdawq aertaq-euq mae. Yaerbof yaerdawq aqjeq-anr par dur la laer aertaq-euq nar, nyiq pyawq tav-eu micaer lof-aer dur mae laer aertaq. Nyiq pyawq tav-eu micaer khoer-aq, nuinoeq nuima tserpav birpav nya-eu khoer heu aqjeq aqjox la laer birpav tserpav nya-eu mae laer. Aqdui-euq nuima maqmuiq, nuima taq-eu maqtsaq, aqdui-euq saflar lafkhoer maqshawr-eu jeq anr gar Miqyaer-euq dawq gui ngae tiqjawr aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf nya-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu khoer-aq, aqdui-euq gharduq saqlaq, saqlaqma maeqzaq lof pyeuf naeqlaf nga. Nyiq jeq tiqjeq, yaerdawq maeqbawq bif-eu teu-aq, aqdui-anr yawbanq nyaef-awr banq-ir mae de, ngaeqlaeq mae de, noeqbanq mae de, mrca mae de laer aqdui-anr nyaeflar-eu daqnoq, police, poli lof-aer dur nga. Teumirnae, hae, aqdui-anr yawlaeq binyaef za-awr, aqdui laeq-ir nga, noeqlaeq ngaeqlaeq mrlaeq nga laer siqnya-awr nae, nuinanq nuiyu taq-awr nae, yaerdawq-anr hageuf nar, iqbax sharpyaeq nar, 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae aqdui nae aerdov-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeq-awr pyaeqnaeq ma laer aertaq-euq ma. Yaerbof aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer, tiv, maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq, nyiq, maeqbawq bif-eu gharduq, smr, maeqpar tsovpar-eu gharduq. Maeqnaeq tsovnaeq-eu khoer-aq, maqsiq nya-eu jeq bisiq nya-eu laer maeqnaeq laf-euq nga. Maeqbawq bif-eu khoer-aq, laeq-ir nga de. Khoerlof maqpar yamr-a, khoerlof taqpar noeq, khoerlof taqpar ngaeq. Aerkhawf, maeqpar tsovpar-eu teu-aq, aqjeq nga laer aernar, maeqhu paw Kalizaq mirnae aqjox-aer sharnoeq-eu tsaq la, aqjox-aer yangaeq la, aqjox-aer yamr la laer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawjeq majeq, nuima huiq-eu teu maqtsaq laer Miqyaer dawqmaeq taq-eu gar, nuima huiq-awr nae laeq-ir nar, iqbax sharpyaeq nar, maeqpar tsovpar naeqlaf-eu aqjeq nga laer aernar, nuinanq nuiyu lafkhoer yadaef mae laer aqdui dzawgeuf ma. Aqjeq mirnae aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 18-eu lafkhoer aertaq-euq, nuima huiq-eu jeq-aq, cawv-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-awr, janrghae-eu jeq-aq, coq-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq laer aermawf nga aernar, nawr nuima huiq nar, ya cawv-ir mae de. Cawv-ir-eu jeq nawq-anr tae milaeq luf mae. Nawr janrghae nar, nawr ya coq-ir mae. Nawr janrghae janrghae-ir nar, arsaq saqlar ngae-aq ya coq-ir mae de. Teumirnae, Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 6 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-aq, nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavtsoeq-awr, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae. Teumirnae, nuima huiq-eu maqtsaq-a laer maeqnaeq tsovnaeq laf ghaq-eu taf nar, nuima huiq-awr nae coq-ir cawv-ir-euq nar, daefpov daefpar nar, arsaq saqlar ngae-aq, nuinanq nuiyu anr-awr nae Miqyaer-euq dawq maeqpar tsovpar-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr nuinanq nuiyu anr-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya, aqcawq naeq-aer khawf daeftaf mrtaf nya-eu mae. Maeqpar tsovpar-eu laer aer ngae tiqjawr, nawr tiqjeqpaq-eu zaqkhav geufluf le laq? Nawr tiqjeqpaq-eu smrcav nae bi paftawf taqluf le laq? Miqyaer-euq dawq-anr gui ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq-anr jan ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr ghaq bif-awr bi ghaqler nya naeqlaf-euq mae. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32 aer-eu, nawmaf yawtsaq yawdawr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr khoer nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a laer aertaq-euq. Nar yaerbof-aq, micaer-anr dur-eu mae laer aertaq-euq mae. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 17 lafkhoer, Miqyaer-euq dawq-aq, yawshawr saflar-euq micaer mae laer. Teumirnae, aqdui maqmuiq-eu jeq-anr aqjox-aer deuv ghaq nya la aernar, yaerbof yaerdawq nae yadeuv ghaq-eu mae. Aqdui ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer aqjox-aer daefnya la laer aernar, yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae, yaerbof yaerdawq nae maeqpar-eu lof-aer aqdui yawdaef daef ngae tiqjawr, ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer yawdaef daef nya-eu mae. Maeqpar tsovpar-eu laer aer ngae, dzeurlaf ngae aqdui dawqghof dovdov-aer, nuinyir nyir nyir-aer, ghawqshar shaq-aer, mirtsaq-euq zaqkhav, naef saqdaq-euq zaqkhav, shiqshaq jir-euq zaqkhav geufgeuf-aer yadaef-eu law hawr khawfni-euq, aqdui Kalizaq aqjox-aer yamaeqpar yatsovpar-eu nga laer aernar, guiqlanq shar-eu ghaqkhav-eu lafkhoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu ghaqkhav-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu ghaqkhav-eu lafkhoer, sarkir kamq nya-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawq maeq nya-eu lafkhoer, haeq heudeuq mae. Aqdui maeqpar tsovpar-awr dzawpar-awr nae yawdaef daef ngae tiqjawr, aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni yawqha-euq daefzir khawf arsaq yawmuiq paq-aer saqni daefnya-eu mae. Yaerbof aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer, smr jeq aer dzeur-euq ma. Tiq, maeqnaeq tsovnaeq-eu. Nyiq, maeqbawq bif-eu. Smr, maeqpar tsovpar-eu. Haeq nymr pov-aq, oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Maeqbym naeq-eu. Maeqbym naeq-eu laer aer ngae tiqjawr, aqdui yawqghaq navluf tiqghaq tiqdzerdzaq-anr nae lafsawq za-euq ma. Yaerbof lafkhoer aertaq, yawqghaq navluf lafsawq kharcuiv-eu tiqjeq zataq-euq mae laer. Lafsawq tiqjeq tiqjeq maqza taq-euq tiqghaq-iq maqjawr-a. Teumirnae haeq teu mae. Aqdui daefzir heu aqgeu jeq-eu lafsawq zale laer, tiq, lafsawq povmawr, nyiq, zmq dzaw-eu, smr, lafsawq zmqduq jawr tsaq-eu, oe, lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf-eu, ngaq, lafsawq zmq-awr guiqlanq za-eu. Teumirnae yawqghaq navluf tiqghaq tiqdzerdzaq-anr nae lafsawq za-euq mae. Dawqdaq deuvma 22 deuvzaq 6 lafkhoer aertaq-euq, zaqdeuq-anr aqyawfmaf canpaq-aer ghae-eu garma maeqnaeq-awq. Aqyawfmaf huiqlar ngae, yawqha-euq garma-anr nae maqdov ir-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqjeq-anr dawqpae taq-awr nae yamaeq yatsov la aernar, haeq heu mae. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae maeqnaeq tsovnaeq, maeqbawq bif, maeqpar tsovpar naeq, maeqbym naeq-eu. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq, tsawrhaqzaq tiqghaq binya larni, bibym larni, maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq gardanr tsoeq-eu Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr anr-eu Miqyaer-euq dawq mae. Hawr nae aqdui hawsher, naef saqdaq dawr naq-aer-a. Aqdui bibym lar-eu maqngeur, bimuiq lar-eu maqngeur. Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 10, smrkhoeq tanrjoe-aq naef saqdaq-anr aermawf mae. Khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer lar-eu mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar oe-aq, daef-eu jeq bif le-euq ma. Tiqbyan tiqlof daefni gharduq. Teumirnae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqjeq ghae-eu gharduq bae-eu le laer tiqbyan tiqlof bidaef mawf-eu mae. Haeq yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae maeq ngae tiqjawr maeqbym nya-eu mae. Maeqbym-awr nae bymlar ngae tiqjawr aqjox ghae la aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daefnya-awr, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daefnya-awr, yawqha daefzir khawf ghaqkhav laqkhaq caer nuisar of lafkhoer daefnya-eu mae. Yaerdawq aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la? Oeq jeq aerlaf-euq ma. Tiq, maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq. Nyiq, maeqbawq bif-eu gharduq. Smr, maeqpar tsovpar naeq-eu gharduq. Oeq, maeqbym naeq-eu gharduq. Ngaq, maeqbyan naeq-eu gharduq. Ngeur mae. Yaerbof yaerdawq-aq, maeqbyan naeq-eu gharduq gardanr tsoeq-eu mae. Aqjox-aer maeqbyan naeq-eu gharduq gardanr tsoeq-eu la aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, mirtsaq khoertav aqjox-aer yadaef la laer taef-aer maqngeur-eu, heu mirtsaq khoertav taf-eu jeq taef-aer maqngeur-eu, mqtav mirkhanq-anr taf-eu jeq, heuzir daef ngae, aqkar karzir, mqmaq maqbyav yarzir laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. 1 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 8 lafkhoer aertaq-euq, shiqshaq jir mawrdo-anr taf-eu jeq dzawgeuf-eu-aq, gardanr arcuiv tsoeq-eu mae. Aerkhawf, guiqlanq saflar paw taf-eu jeq dzawpar-eu-aq, maeqbym maeqbyan-eu-aq, heuzir taef-aer maqngeur-eu, aqkar karzir gharduq khawfni gardanr tsoeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Nawq-eu daefzir heuzir gharduq taef-aer sharnoeq nyani taef-aer maqngeur-eu, aqkar karzir gharduq, aqcawq-eu gharduq jir sharnoeq nyani, nawr Miqyaer-euq dawq-anr nae dzawgeuf-eu ma laq? Haeq ngar nymq-mr Jaceuq-eu deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 3 keuvni gui mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, byan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq dawq-anr dzardziv dziv-eu mirnae, bawle zale-eu daefzir pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Jaceuq-eu deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 3 lafkhoer aertaq-euq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a. Aerkhawf, aqyawf Ya'we Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr, uqcif nan'ghanr maqtsaevler ni, aqyawf-euq zanrdawq-anr dzardziv dziv-eu mae. Aqyawf-aq, lawrgawv gawvtaw kataq-euq arbawr lof-aer dur-awr, aryamq tsaqlar ngae, Arsiq siqle-awr, arpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Arnavni muiq-eu nga. Aqjox-aer bawle zale-eu lafkhoer daefnya la aernar, Miqyaer-euq dawq heudeuv aertaq-euq-aq, yaerdawq-anr dzardziv dziv ngae tiqjawr, aqyawf-euq daefzir-aq, lawrgawv gawv taw daefluf-eu arbawr lof-aer, arpaf nyoeq-ir kov-ir maqbaw-a. Arsiq aryamq tsaq ngae siqle siqle-aer, bawle zale-eu daefzir pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Yawshuif deuvma 1 deuvzaq 8-euq lafkhoer khawfni, Miqyaer Yawshuif-anr aernaeq-eu lof-aer aqdui-anr aernaeq laf-euq-aq, Nawr Miqyaer-euq dawq gui-awr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq nar, bawle zale-awr arsaq yawmuiq paq-aer saqnya taef-a laer aertaq-euq mae. Hae, Miqyaer-euq dawq-aq, heuzir taef-aer maqngeur, aqkar karzir daef-eu gharduq aqdui-anr maeqnaeq laf-awr, yawqha-euq mawrdo yurdzeur nyani maeqbym naeqlaf-eu taef-aer maqngeur, aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nyani, aqcawq-anr sheuqghanr sheuqbym nyani maeqnaeq laf-eu Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mae. Ngaq-anr ghaqzawr zalar-eu yaerbof tiqdeuv par gui mawfnya. Yaerbof heudeuv ngaq-euq gharduq nuima muiq nuima zifduq pyeufnya. Jaceuq-eu deuvma 119 deuvzaq 98-anr nae 100 keuvni aertaq-euq, Ngaq nae-aer aqmyanluf nawq-euq zanrdawq khofdawq jav-eu mirnae, ngar ngaq-anr muir-eu deuq-euq navmaqtser ganrdzaeq ma. Ngar nawq-euq dawqdzawr deuq dzardziv dziv-eu mirnae, ngar ngaq-anr maeq-eu deuq dawqtawvluf navmaqtser ghovshaw nya dzaeq-eu ma. Ngar nawq-euq maeqdawq-anr mrcaw-eu mirnae, ngar tsawrmawq deuq-euq navmaqtser ghovshaw nya dzaeq-eu ma. Yaerbof heudeuv-aq, Miqyaer-euq dawq-eu baqdanae, yaerdawq-eu baqdanae, muir-eu deuq-anr khawf maqguv, maeq-eu deuq-anr khawf maqguv, mawq-ir-euq deuq-anr khawf teunav nav-aer maqyanr ni, nuima zifdan ni ghae ma laer aernaeq laf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq heu-aq, aqdui gharduq aqjox-aer gardanr tsoeq-eu nga laer aernar, ngaq jeqluf tiqpov parya aernar, maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq, maeqbawq bif-eu gharduq, maeqpar tsovpar-eu gharduq, maeqbym-eu gharduq, maeqbyan-eu gharduq, gardanr tsoeq-eu mae laer maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, nawq-euq daefzir Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, nawq-euq daefzir arsaq yawmuiq paq-aer saqnya ni daefmawf nar, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef-awq. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-euq nuisar of-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav javluf-ur. Guiqlanq huiqma.